nie można powiedzieć, co to nie były autochtony. No to były ludzie stąd, no Farosz, Paweł Brandys też był uczestnikiem powstań. Amerykany i Brytyjczyki też mordowały. I nowojoków. Witajcie. Jadymy bez administracyjne place Gliwic. Przed chwilą była Ostropa, chyba jeszcze sumy we Ostropie. Jadymy dalej na zachód, do gminy Bierawa, do krysu Kędziersko-Kołdzielskiego. Tam napoczynamy penetrowanie tego krysu. Pokażę wam 5 ze 12 dorfów. Ktoś rzeknie, czemu tak mało? No to zawdy je wybór. Przy tak wielu placach nie pokażę wam wszystkiego, bo film by miał godzina albo więcej. Poza tym napoczniemy nagrywać to po pierwszej godzinie. Fest nie skoro. Czemu tak? No wczoraj wróciliśmy fest nie skoro po nocy ze takiej prywatnej rajzy. Byliśmy na Dolnym Śląsku, we Górnych Łużycach, we Sośnicowice, Kiefersztetel. Już my tu kiedyś kręcili. Pchnijcie se tam do tego filmu. Byliśmy we Saksonii i wróciliśmy po paru dniach. Kto mnie filuje na Instagramie i na Facebooku, to widział buildy. No dzisiaj jednakoż żech się zdecydował. Dobre, kręcimy. Choć rano jeszcze żech majstrował scenariusz na ostatnią chwilę, ja? Bez to tak wszystko wygląda. Mam nadzieję, co do nocy się dzisiaj wyrobimy i pokażę wam cosik ciekawego. Toż nie ryczcie, co żech wam nie pokazał tego, a tamtego. To je wybór tych zabytków. Mam nadzieję, co wam się będzie podobać. Filujcie mnie, abonirujcie na YouTubie. Jedno coraz więcej. W to je nowy, niech kuchnie do poprzednich, starszych filmów. Toż jadymy dalej na zachód jeszcze 15 minut. Bierawa, po niemiecku Birawa, to gmina wiejsko w krysie Kędziersko-Kozielskim. W której kwateruje kole 8,000 personów. Bierawa wspomniano po raz pierwszy w 1308 roku. Do gminy przynależą dorfy Bierawa, Brzeźce, Dziergowice, Goszyce, Grabówka, Korzonek, Kotlarnia, Lubieszów, Łortowice, Solarnia, Starokuźnia, Stare Koźle. W cenzusie wszechobecnym ze 2021 roku 16,95% personów, którzy kwaterują we gminie Bierawa, zadeklarowało śląską narodowość. W abstimungu ze 20 marca 1921 roku 66,5% mieszkańców samej Birawy welowało za Niemcami. Toż nie ino miasta welowały za Niemcami. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą kole 60 km na zachód od Katowic. A nasza rajza napoczynamy we wsi Goszyce, po niemiecku Goschitz. Sumy genau 400 metrów od granicy z województwem śląskim. Sumy już we województwie opolskim. No ale to też je Górny Śląsk, to nie ma żadno Opolszczyzna. Jak mi ktoś powiedział, żech tutaj też kręcił film we województwie opolskim i żech powiedział, to jest Śląsk, ktoś powiedział, nie, to jest Opolszczyzna. Ale nie, to jest przede wszystkim Górny Śląsk. 90% placów województwa opolskiego to jest Śląsk, a we województwie śląskim 50%. A to miano Opolszczyzna wymyślili Poloki po 1945 roku, co by wykorzenić śląskość ze tych ziem. Wieś zmiankowana jest po raz pierwszy w 1534 roku. W latach 1700-1848 istniał tu wysoki piec, w którym wypolali smoła. Mamy tutaj drzewianą kaplica. Powstała ona kole 1720 roku. Drzewiano, choć ta główno tajla je murowano. W to ją postawił je wiele legend.
Niekerzy godają, co hercog ze Rudów skuli tego, co odnalazł cera, kero się zagubiła na polowaniu, no i we podzięce jako wotum zbudował ta kaplica. W 1992 roku te lasy tutaj gorały, wiemy, wielkie pożary, godaliśmy już tutaj kiedyś o tym. No i ta kaplica drzewiano się nie spoliła. Chrześcijanie godają, co to cud. No i 2 razy do roku są tu msze na odpust, bo jeszcze my nie powiedzieli, co to kaplica pod wezwaniem świętej Maryi Magdaleny. No i jeszcze roz jako pamiątka uratowania od ognia tej kaplicy. Trzeba jeszcze wspomnieć, co ta kaplica przynależy do farności we Sośnicowicach. Czemu nie tutaj do farności we Goszycach? Tu też mamy kościół z okresu międzywojennego, no ale kiedy ta kaplica już stała, to tego kościoła farnego dzisiaj w Goszycach jeszcze nie było, a we Sośnicowicach już był. No i na zicher skuli tego ja. Kaplica dzisiaj służy jako taki plac dychania. Mieliśmy tu przed chwilą naprawdę wiele kolorzów, teraz trochę mniej, no ale co chwila przyjeżdżają. Jest tam też ławka, jest tu, można se dychnąć. No raczej fojerki tu nie bardzo co by robić, no ale można coś zjeść, coś się napić, no i też pomedytować, jako w to woli. Jest ze mną zaś Bruno, za kamerą Weronika, a są my we kotlarni, choć ten plac dopiero po II wojnie światowej, tak się mianuje, przodzi to było Jakobswalde. Jako je historię tego placu, bo ktoś powie, tutaj nic nie mamy, no ja, jej no kościół pora starych chałupów. Są my na placu hutniczym. Czemu hutniczym? No, miejscowość powstała dopiero we zaczątku XVIII stulecia. W 1702 roku elektor Saksonie Friedrich August I Wettin, znany lepiej w Polsce jako król polski August II Mocny, bo nie skorzy też wybrali go na króla polskiego. No i ten elektor Saksonie dowo Sławięcice, to jest dzisiaj Stadtteila Kędzina, Slawencic wtedy, grofowi Jakobowi Flemingowi. No i ten grof w 1709 roku nie skorzy zakłodo tutaj roztomajte werki. U tam osiądzu werk drutów, z drzadeł, werk miedzianych blach, ja. No i potrzebuje specjalistów. Skludzo ich ze Saksonie, ze Brandenburgie, ze gór rudawskich i te osadniki są zwolnieni ze wszystkich sztojerów. Ja. To są głównie wanielickie osadniki, no i temu też mianuje ta osada Jakobswalde, no las Jakuba, ja, no bo on to założył. W 1714 roku te place przechodzą pod grofa Adolfa Magnusa von Hoyma, który rozbudowuje tutaj ta industrio i zusammen ze pobliskimi Ortowicami, które też przynależą do tej gminy, ale kaj nie będziemy dzisiaj, to funguje bez lata jako taki ośrodek industrialny. No dzisiaj tu już nic nie ma, no ale kejżech puknął na landkarta, to hań była ta huta we lasach, ja. W 1815 roku powstał ten klasycystyczny kościół. Pierwszy był wanielicki. Po 1945 roku rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Maksymiliana Kolbego. Na kościele mamy tabula ku zocy Ernsta Friedricha Zwirnera. Mamy też ulica jego miana. Kim on był? Budowniczy katedry we Kolonii, we Köln, we Niemcach. Znamy, ja, słynna katedra. A czemu on tu jest? Wybudował ten kościół?
No nie, tutaj się narodził. Ja, to był Ślązok. Mamy w 1802 roku narodził się we Jakobswalde, a umrzył w 1861 w Köln, w Kolonii. Tutaj spoczywają jego ojcowie. Ja, ta śląsko ziemia rodzi takie zacne persony. Johann Wolfgang Goethe, największy poeta romantyzmu, podczas swoich rajzów po Śląsku nawiedził Jakobswalde. No i opisał to jako piękny, industrialny śląski dorf. Jerzech Teroski na Friedhofie Wanielickim, a tak richtig to, co po nim zostało. No niewiele, tak zaaranżowane, to co kaś pozbierali. Trzeba w GPS-ie szajbnąć cmentarz Wanielicki, bo jak szajbniecie cmentarz, to tam na Katolicki po drugiej zajcie wykludzi, no i my tam byli. No tu między innymi, tak jak Żech powiedział, spoczywają ojcowie tego Zwirnera. Ja, no niestety, tak to wygląda. Dobrze, co to cołki nie ma zarośnięte, to je w lesie. To trzeba trochę poszukać, bo ja też był hań, no ale znajdziecie, jeśli chcecie. Z oca tym wszystkim, którzy tutaj spoczywają, a którzy budowali, rozwijali Jakobswalde. We większości dziedzin nie mamy bloków, tutaj mamy. No i widać, co je po święcie 3 maja. Widać, co wielu Polaków tu mieszka, bo mamy wiele polskich fanów. Przy grubie znajduje się staro dampfmaszyna. Ja się na tych dampfmaszynach za bardzo nie znam. Kto wie, niech zgadnie, niech rzeknie, z jakiego roku to jest. Jeśli ktoś myśli, co na Śląsku mamy ino gruby węgla kamiennego, ewentualnie ktoś wie, co były kiedyś gruby szczebła, Tarnowskie Góry, ja, albo złota, Dolny Śląsk, no to źle godą. Bo na Śląsku mamy też gruba piosku. Ja, tutaj w Jakobswalde, dzisiaj w kotlarni mamy gruba piosku. No nie staro, bo założyli ją w 1991 roku. Muszę wam jeszcze powiedzieć o legendzie ze czasów husyckich. Kamień mamy, też miał być kamień, no ale miał być przy stromie, to już się nie zgodzą. No i miał być stow. No tego stowu nie ma, a raczej nie wysech. No nie opowiem wam, poczytajcie se, a kto wie, kaje ten stow, to niech mi rzeknie. Jorzech sznupał na landkarcie, no nie ma, we Google'ach Żech wpisował, kaś mnie tam kludzili dali, no nie wiem, wyboczcie. Kiedy jadymy bez te dorfy, to widzimy Niana we dwóch gotkach, we polski, we niemiecki. No wy już to znacie, nie muszę wam tego eklerować. Nie roz, Żech tutaj był na zachód od Gliwic. To jest normalne, tu są Ślązoki niemieckiego ducha, niemieckiej gotki, no choć oni też głównie po śląsku dzisiaj gadają. I takie tabule tu mogą być zmajstrowane, choć nie wszystkie dorfy to mają, no bo to z tego co wiem Rada Gminy, Rada Sołectwa musi przewelować i 20% musi być tej w tym przypadku narodowości niemieckiej. No ale nie widział, że tu nikaj i że robił takie przygotowanie do tej rajzy Dinkmalów z I wojny światowej. Może kaś są, szajpnijcie. Ja nie wiem i dzisiaj też wam nie pokorza. No chyba, że Łoros tu mi coś wyskoczy, jakiś Dinkmal przy drodze czasem są na Kirchhofach, przy kościołach. Obejrzymy. Sumy we Dziergowicach, po niemiecku Oderwalde. Do 1931 roku niemieckie miano zgermanizowane, słowiańskie miano to Dziergowic. No, ktoś rzeknie czemu Oderwalde, tak dalej, no ale żeście widzieli nawet ta tabula, ja? A te miano Oderwalde nie zafungowało za czasów nazistowskich i no przodzi, no bo faktycznie za czasów nazistowskich, ale to po 1933 roku germanizowali te dorfy i zmieniali jeszcze bardziej na tak
brzmiące po niemiecku miana. To nie ma to bez to Oderwalde. Czemu to wtedy pomienili? Nie wiem, jako je historię. Kto wie, niech szrajbnie. A za nami rzymskokatolicki kościół świętej Anny. Powstał w 1906 roku, a wybudowany jest w stylu neogotyckim. Kościół niestety jest zawrzyty, no ale to nic nie szkodzi, bo to co ciekawego mamy na zewnątrz Kirchhof. A ja wam jeszcze zapomniał rzec, co wieś była zmiankowana już we XIII stuleciu. To jest starszo niż te poprzednie, które żech wam pokazywał. Co tu mamy? Grab od biskupa Gerarda Kusza. Biskupa pomocniczego gliwickiego od 1992 do 2014, czyli po powstaniu diecezji gliwickiej, a przodzi biskupa pomocniczego łopolskiego od 1985 roku. Umrzył we 2021 roku. Czemu je tu pochowany? No nie wiem, myślę, co stąd genau pochodził. No i mamy na tym Kirchhofie Denkmal, no nie z pierwszej wojny, no ale z II wojny światowej. Widać, co to jest nowy, co powstał w latach 90. Ci, którzy poginęli ze Oderwalde, ze Solarnie. No i mamy nawet ulice Gartenstrasse, Waldstrasse, Feldstrasse. No fajniście to jest, fajniście naprawdę zmajstrowane, kiedy żyli. Beispiel Zachlot Teofil 1914, 44-30 lat żył, no i musiał umrzeć za Adolfa. Nie chcieli tego. My tu znamy ta historię, no ale tam we Polsce nos tu wyzywają od Volksdeutschów. Jeden taki ostatnio komentuje mi: Durś mnie gorszy, i mianuje mnie albo Volksdeutschem, albo Szkopem, albo Szwabem, i Durś jedzie po nas. No, co mam powiedzieć więcej? Na Kirchhofie mamy też kaplica cmentarna z 1794 roku. Kaplica Szachulcowo, richtig piękno. A w to ją fundował fondator, bez o, tam jest szajbnięte na tabulce dryny, Johannes Jaskółka. Bez Y, Johannes Jaskółka, Jaskółka bez O. Toż to jest fest ciekawe. Na Kirchhofie mamy też zbiorowy grab powstańców polskich. Zginęli oni w 1921 roku. Kto to był? Kozubski, Józef, Pluta, Jan, Kuś, Alojzy. Mamy jeszcze drugą mogiłę, która jest pochowanych 5, no ale ciężko było i to znosić. Słuchajcie, nie można powiedzieć, co to nie były autochtony. No to były ludzie stąd. No, Farosz, Paweł Brandys też był uczestnikiem powstań. On przeżył, on umrzył we 50. Tam mamy tabula ku jego zocy. No, faroże katolicy się angażowali w taką propolską działalność. Nie wszyscy. Wiemy, Karl Ulicka odwrotnie, no ale były takie faroże, co za Polską optowały. No i jak faroż powiedział z ambony, no to ci szli. Roztomajty były motywacje. Albo tak, no co ludzie powiedzą, bo idzie sąsiad, albo bo idzie ojciec, nie wiemy, wiele oni mieli lot. No to synek też musi iść. Albo myśleli, co w tej Polsce richtig im będzie lepiej. To też są ofiary Korfantego, bo zwiódł ich swymi roztomajtymi obietnicami, myśleli, że będą panami we Polsce, w tym autonomicznym województwie śląskim. No a tak nie było. Wielu nieskorzy żałowało, co uczestniczyło w tych powstaniach. Niektórzy chcieli mieć jakiś geld, bo żołd wypłacali, a niektórzy chcieli jakoś przygoda przeżyć. To roztomajte były motywacje. Trzeba pamiętać tak richtig, co to były, tak jak żech powiedział, polskie powstania na Górnym Śląsku, albo polsko-ekstra-operacyjo-militarno na Górnym Śląsku, albo wojna polsko-niemiecko, no bo i wojoki ze Polski i ze Niemiec tutaj też były, chociaż to tak było powynokwiane, bo traktat wersalski zabraniał, no to były wojoki na urlopie, no i
łotnicy z Lwowa nawet, a po stronie niemieckiej i ze Bayerów roztomają jakieś Freikorpsy, no ale też były po stronie niemieckiej Selbschuce, autochtony. Możemy to też mianować jako śląsko-wojna domowo. No i taką jest historię, fest ciężko. No mój upa też uczestniczył w tych powstaniach, żył we Lędzinach, pieronie Srogi Wiater. No i mamy fest ciężko taką historię na Górnym Śląsku, której manipulowano i której moc personów nie poradzi spokopić. Dotarliśmy w końcu do siedziby gminy Bierawy. Bierawa, słuchajcie, co tu mamy? Taka tabula, która upamiętnia walki trzeciego powstania polskiego. No wiadomo, szegnięte śląskiego. No ale mamy śląskiego Adlera, nie województwa śląskiego, ino richtig Górnego Śląska. We Bierawie mamy kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Świętej Trójcy. Kościół wybudowany w 1562 roku w sznicie renesansowym. No mało na Śląsku mamy tego renesansu, no ale tutaj choć turm dobudowali w 1614 roku, no częściowo jest on richtig renesansowy, no ale tam na wierchu no, trochę neogotyku, trochę baroku. Niech historyki sztuki rzekną genau jako to jest, no ale na zicher ten turm, wykończenie tego turma to nie ma renesans. Jeszcze w XVIII stuleciu dobudowali jedna ze kaplic. Tużech od razu znot mogiła zbiorowo powstańców polskich na Górnym Śląsku. No mamy ta tabula, która informuje o remoncie tego grabu, tego dynkmala. Ponad 57 000 złotych za takie coś, no trochę dużo. Czemu tego tutela jest? Są my blisko Kędzina, a 9 i 10 maja 1921 roku była bitwa o Kędzin. No i większo zaczepno operację trzeciego powstania polskiego. I bez to tutaj mamy tela grabów, dynkmalów, tutaj ginęli za Polska, za Korfantego. Są my pora kilometrów od Kędzina. Na koniec Stare Koźle. Przodzimy mieli Stare Gliwice, jeszcze wcześniej Stare Bielsko. Koźle jako osada po raz pierwszy w dokumentach zmiankowano je w 1223 roku. I no 50 lat nie skorzy Bolesław Wstydliwy, książę krakowski i sandomierski najeżdżą księstwo łopolskie, którymi reskirują bracia Mieszko i Władysław i buli ta osada. Potem zakładają konsegdali wzdłuż rzeki, osada Koźle, tam kaj dzisiaj mamy Koźle. No i co by odróżnić ta osada od tamtej, to tu mamy Stare Koźle, tam mamy Koźle. Czemu Bolesław Wstydliwy najeżdżał tutaj księstwo łopolskie, tak richtig górnośląskie? No wtedy piastowie, dalekie kuzyny się między sobą hajały, biły się. Księstwo łopolskie było niezawisłe i tak było od 1194 roku, co księstwa śląskie były niezawisłe. Niektórzy gadają od 1227 roku. Od 1227 roku już na zicher wszystkie księstwa były niezawisłe, a Polski nie ma. Słuchajcie, Bolesław Wstydliwy to książę krakowski, sandomierski, też są to niezawisłe księstwa. Jest to ostatni przedstawiciel małopolskiej linii Piastów. We XIII stuleciu ta małopolska linia się kończy. Wstydliwy, on nie miał bajtlów, praktykował białe małżeństwo. Popularne we szczednich stuleciach. Miał baba, no ale z nią nie współżył.
Był synem Leszka Białego, tego, którego w 1227 roku zamordowali w Egonsławie. Ostatniego, który pretendował nad tym, co by reskirować wszystkimi piastowskimi tajlami. Ja? I to, bez to dodając, co 1227 rok, to jest początek takiej niezawisłości każdego z tych księstw. Mamy tutaj rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena. Pierwszy drzewiany kościół zmiankowany jest w 1335 roku. Farność to 1480 rok. W 1806 roku, notabene wtedy, kiedy upadł pierwszy Reich z kuli wojen napoleońskich, zawalił się Turm. Wtedy rozebrali całki kościół i we 2 lata wybudowali ten, który dzisiaj tutaj widzicie. Na Kirchhofie przy kościele mamy pora fajnistych rzeczy. Tutaj mamy dynkmal, który upamiętnia ofiary 1944 roku. 7 lipca i 7 sierpnia. Były tutaj naloty alianckie. Niech nikt nie godo, co ino na wojnie mordowały Niemcy i Sowiety. Alianty to Amerykany i Brytyjczyki też mordowały. I ino wojaków, a też ludność cywilną. 136 personów tutaj poginęło. Mieli zbombardować cele werki, a zakłady azotowe. Jednakoż bomby pomyłkowo spadły tutaj na dorfy, no i niewinne persony poginęły. Oddawamy z oca tym wszystkim, którzy musieli zginąć. No i zaś mamy tutaj mogiła zbiorowo polskich powstańców. 10 jest tu pochowanych. Co tu się działo? 6 maja 1921 roku Zabrski pułk przyszedł ze Sośnicowic do Bierawy i Starego Koźla, tedy Alt-Kozel, i zaatakował te dorfy. Dziennie skorzy niemiecka strona wyparła strona polsko, jednakoż trwały walki, no i po tych walkach polska strona weszła, opanowała Stare Koźle i zajęła. Tak było do 5 czerwca. Wtedy strona niemiecka przyszła i chciała wyprzeć polską stronę, no ale zaczęła się walka, potyczka i bez 3 dni Koźle, Stare Koźle przechodziło z rąk do rąk. W końcu międzysojuszniczo komisja wkroczyła i oddzieliła 2 strony, polsko i niemiecko. Musiały poginąć niewinni ludzie. Musieli poginąć niewinni ludzie. Nie wiem genau, kiedy oni poginęli. Eli we maju, eli we czerwniu. Tak jak godą. To są ofiary wojny, ofiary Korfantego. Niepotrzebne. A przyjmuch się odbył. Śląsk miał być potajlowany. Polska miała dostać swoja tajla. No i tela. Po co ta polska wojaczka, przelewanie krwi, napadanie na nie swoje ziemie. No i na koniec jeszcze dynkmal ku zoce tych, którzy polegli we II wojnie światowej. Ich hat einen Kameraden. Ja, tak tu jest szajmnięte i aż chce się tutaj to wyśpiewać. Za tydzień zaś widzimy się we krysie kandżyńskim, a my teraz na koniec zaśpiewajmy zusammen tym, którzy też byli ofiarami Adolfa, tak richtig, bo w większości nie chcieli iść na tę wojnę.